El gigante egoísta de Oscar Wilde. Todas las tardes, cuando regresaban de la escuela, los niños acostumbraban ir a jugar en el jardín del gigante. Era un amplio y hermoso jardín con blando césped verde. Aquí y allá, sobre la hierba, se alzaban bellas flores como estrellas, y había 12 melocotoneros que en la primavera estallaban en capullos de rosa y perla, y en el otoño mostraban ricos frutos. Los pájaros se posaban en los árboles y cantaban con tal dulzura que los niños interrumpían sus juegos para escucharlos. ¡Qué felices somos aquí!, se gritaban unos a otros. Un día, el gigante regresó. Había ido a visitar a su amigo el ogro de Cornualles y se había quedado con él durante 7 años. Después de pasar los 7 años, ya había dicho todo lo que tenía que decir, porque su conversación era limitada, y decidió regresar a su propio castillo. Cuando llegó, vio a los niños jugando en su jardín. ¿Qué están haciendo aquí?, gritó con voz muy bronca, y los niños huyeron. Mi jardín es mi jardín, dijo el gigante. Cualquiera puede entender eso, y no permitiré que nadie más que yo juegue en él. Así pues, construyó un gran muro alrededor y colocó un cartel. Los intrusos serán castigados. Era un gigante muy, muy egoísta. Ahora los pobres niños no tenían dónde jugar. Intentaron jugar en el camino, pero el camino estaba muy polvoriento y lleno de ásperas piedras y no les gustó. Se hicieron el hábito de merodear a lo largo del alto muro una vez terminadas sus lecciones y conversar sobre el hermoso jardín que había al otro lado. ¡Qué felices éramos ahí!, se decían unos a otros. Entonces llegó la primavera y en todo el campo había pajaritos y florecillas. Solo en el jardín del gigante egoísta se mantenía el invierno. Los pájaros no se preocupaban por entrar en él, puesto que no había niños y los árboles se olvidaron de florecer. Una vez una hermosa flor asomó su cabeza entre la hierba, pero cuando vio lo que decía el cartel, se sintió tan apenada por los niños que retrocedió hacia la tierra y se echó a dormir. Las únicas que estaban complacidas eran la nieve y la escarcha. La primavera se olvidó de este jardín, exclamaban, así que viviremos aquí todo el año. La nieve cubrió la hierba con su gran manto blanco y la escarcha pintó de plata todos los árboles. Entonces invitaron al viento del norte a visitarlas y él vino. Estaba envuelto en pieles y bramaba todo el día por el jardín y derribó con su soplo las chimeneas. Este es un sitio delicioso, decía. Debemos decirle al granizo que nos visite. Y el granizo vino. Todos los días, durante 3 horas, tableteaba sobre el techo del castillo hasta que rompió muchas de las pizarras y después corría dando vueltas por todo el jardín tan rápido como podía. Iba vestido de gris y su aliento era como el hielo. No puedo entender por qué la primavera tarda tanto en venir, se decía el gigante egoísta cuando se sentaba a la ventana y miraba hacia su jardín blanco y frío. Espero que habrá un cambio de tiempo. Pero la primavera nunca llegó, ni el verano tampoco. El otoño dio frutos de oro a todos los jardines, pero al del gigante no le dio ninguno. Es demasiado egoísta, dijo. Y así, allí era siempre invierno, y el viento del norte y el granizo y la nieve y la escarcha danzaban entre los árboles. Una mañana el gigante yacía despierto en la cama cuando escuchó una música encantadora.
Sonaba tan dulce a sus oídos que pensó que debían ser los músicos del rey pasando por allí. En realidad, era solo un jilguerillo cantando ante su ventana, pero hacía tanto tiempo que no oía un pájaro cantar en su jardín que le pareció la música más bella del mundo. Entonces el granizo dejó de bailar sobre su cabeza y el viento del norte cesó de bramar y un perfume delicioso llegó hasta él a través de la ventana abierta. Creo que la primavera ha llegado al fin, se dijo el gigante y saltó de la cama y miró hacia afuera. ¿Qué fue lo que vio? Un espectáculo maravilloso. A través de un pequeño hueco en el muro, los niños se habían deslizado en el jardín y se habían sentado en las ramas de los árboles. Sobre cada árbol que él podía ver, había un niñito y los árboles estaban tan contentos de tener a los niños de vuelta que se habían cubierto de capullos y balanceaban sus brazos delicadamente sobre las cabezas de los niños. Los pájaros volaban en torno y gorjeaban con delicia, y las flores miraban hacia arriba entre la verde hierba y reían. Era una escena adorable. Solo en un rincón aún era invierno. Era el rincón más lejano del jardín, y en él se hallaba un niño pequeño. Tan pequeño era que no podía alcanzar las ramas del árbol y le daba vueltas en torno, llorando amargamente. El pobre árbol estaba aún cubierto de nieve y escarcha, y el viento del norte soplaba y rugía sobre su copa. Sube, pequeño, decía el árbol, y le tendía sus ramas hacia abajo, tanto como podía. Pero el niño era demasiado pequeño, y el corazón del gigante se enterneció al mirar hacia afuera. ¡Qué egoísta he sido!, se dijo. Ahora sé por qué la primavera no quería venir aquí. Pondré a ese pobre niñito en lo alto del árbol y entonces derribaré el muro y mi jardín será el sitio de recreo de los niños por siempre jamás. Estaba realmente muy arrepentido de lo que había hecho. Bajó las escaleras y abrió la puerta del frente con mucha suavidad y salió al jardín. Pero los niños al verlo se asustaron tanto que huyeron todos y en el jardín se hizo otra vez el invierno. Solo el niño pequeñito no corrió, porque sus ojos estaban tan llenos de lágrimas que no vio acercarse al gigante. Y el gigante se le deslizó por detrás y lo tomó dulcemente en su mano y lo colocó sobre el árbol. Y el árbol de inmediato estalló en flores, y los pájaros vinieron y cantaron sobre él, y el niñito abrió los brazos y los cerró en torno al cuello del gigante y lo besó. Y los otros niños, cuando vieron que el gigante ya no era malo, regresaron corriendo, y con ellos volvió la primavera. Este es ahora su jardín, pequeños, dijo el gigante. Y tomó una gran hacha y derribó el muro, y cuando los vecinos fueron al mercado al mediodía, encontraron al gigante jugando con los niños en el jardín más bello que nunca hubieran visto. Jugaron durante todo el día y al atardecer fueron a decir adiós al gigante. Pero, ¿dónde está su compañerito?, preguntó. El niño que yo puse en el árbol. El gigante lo quería más a él porque lo había besado. No sabemos, respondieron los niños. Se ha ido. Díganle que venga mañana sin falta, dijo el gigante. Pero los niños contestaron que ellos no sabían dónde vivía y que no lo habían visto nunca antes. Y el gigante se sintió muy, muy triste. Cada tarde, al salir de la escuela, los niños venían a jugar con el gigante. Pero nunca se volvió a ver al niñito a quien el gigante quería tanto. Y el gigante era muy amable con todos los niños. Sin embargo,
Añoraba a su primer amiguito y hablaba a menudo de él. «Cuánto me gustaría verlo», solía decir. Pasaron los años y el gigante envejeció y se debilitó mucho. Ya no podía jugar y se sentaba en un gran sillón, contemplaba a los niños en sus juegos y admiraba su jardín. «Tengo muchas flores hermosas», se decía, «pero los niños son las más hermosas de todas las flores». Una mañana de invierno se asomó por la ventana mientras se vestía. Ya no odiaba el invierno porque sabía que era simplemente la primavera dormida y que las flores estaban descansando. De repente se frotó los ojos asombrado y miró una y otra vez. Ciertamente era un espectáculo maravilloso. En el rincón más lejano del jardín había un árbol todo cubierto con adorables capullos blancos. Sus ramas eran doradas y frutos de plata colgaban de ellas, y debajo estaba parado el niñito a quien él quería. El gigante corrió escaleras abajo con gran alegría y salió al jardín. Se apresuró a través de la hierba y se acercó al niño. Y cuando estuvo ya a su lado, su cara enrojeció de ira y dijo: «¿Quién se ha atrevido a herirte?». Porque en las palmas de las manos del niño había las marcas de 2 clavos, y las marcas de 2 clavos había en sus piececitos. «¿Quién se ha atrevido a herirte?», gritó el gigante. «Dímelo para buscar mi gran espada y matarlo». «No», respondió el niño, «pues esas son las heridas del amor». «¿Quién eres?», preguntó el gigante, y un extraño temor lo invadió y se arrodilló ante el niñito. Y el niño sonrió al gigante y le dijo: «Tú me dejaste jugar una vez en tu jardín. Hoy vendrás conmigo a mi jardín, que es el paraíso». Y cuando los niños entraron corriendo esa tarde, encontraron al gigante muerto bajo el árbol, todo cubierto de capullos blancos.